Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi buat rekan semuanya, para subscriber channel YouTube TV Semeru. Tentunya info terbaru buat rekan semuanya seputar hasil renovasi stadion Kanjuruhan hari ini. Hari ini kita akan melihat lanjutan dari pembangunan Monumen Tragedi Kanjuruan jarak sendiri dari gate 13 atau pintu 13 untuk akses ke Monumen kurang lebih jaraknya 50 meter kan ya nah ini nanti kita akan lihat bagaimana akses jalannya akan kita lihat dengan seksama untuk itu rekan jangan di skip dulu ikuti biar jelas apa yang kami sampaikan mungkin hanya sedikit ini ya ini saat ini kita melihat tampak dengan jelas adalah di bagian museum yang tidak lain tidak bukan ada lagi 13 ini rekan ya Nah ini bentuk dari G13 saat ini rekan ya. Jadi sudah banyak pembenahan-pembenahan ya. Saat ini progres renovasi Stadion Kanjuruan sudah mencapai 99,5 persen. Hanya tinggal sedikit lagi semua renovasi ini akan rampung rekan ya. Dan mungkin tinggal pembersihan-pembersihan yang sifatnya dari sekian persen itu. Termasuk lanjutan dari pembangunan uh, monumen tragedi Kanjuruan ini sendiri. coba kita lihat bersama rekan ya ah, inilah akses jalan yang kami maksud tadi jarak dari gate 13 ini untuk menuju akses monumen tragedi kanjuruan sendiri kurang lebih 50 meter kan ya dalam kunjungan kerja ke Jawa Timur dari Wakil Menteri Pekerjaan Umum menyempatkan hadir di Stadion Kanjuruan ini. Dari Wakil Menteri Pekerjaan Umum juga berpesan agar tetap mempertahankan kawasan K13 yang menjadi TKP insiden Stadion Kanjuruan agar tetap sesuai dengan kondisi Existing, sedangkan untuk railing di G13 uh, supaya dipertahankan, namun tentu harus ditambah proteksi, misalnya dengan pagar besi, supaya kedepannya tidak ada penonton yang bersandar di bagian railing tersebut. Ya, pekerjaan-pekerjaan ini terus rekan ya dilakukan agar secepat mungkin bisa rampung dari keseluruhan yang ada ini. Tampak capaian-capaian juga sudah sangat maksimal dalam pembangunan monumen ini sendiri. Seperti halnya sudah terpasangnya relief dan nama-nama korban dari tragedi kanjuruan ini sendiri termasuk paling awal adalah pemasangan bagian atas rekan ya dan di situ tampak sayap warna kuning keemasan ya. sangat bagus sekali rekan ya inilah hasil capean-capean yang ada rekan dengan terpasangnya bagian lantai bawah juga menambah keberhasilan dari pembangunan monumen ini sendiri sebelum kita lanjut rekan jangan lupa like, komen, dan subscribe ya yang belum subscribe rekan berkenan silakan diklik subscribe nya ya dan disitu ada tombol loncengnya, supaya diklik agar terus mengikuti kegiatan-kegiatan yang terbaru dari kami. Dukung kami terus, rekan, lewat channel YouTube TV Semeru. Kami akan tetap memberikan info terupdate buat rekan-rekan semuanya. Dalam pembangunan monumen ini sendiri, akses jalan sudah cukup bagus, dan rencana dari monumen ini sendiri akan dikelilingi kolam rekan ya di bagian bawah, dan di sisi bagian kolam akan disiapkan tempat duduk yang lebih nyaman tentunya buat rekan-rekan semuanya sambil melihat uh, monumen ini sendiri. Dan di bagian kolam juga akan diisi dengan beberapa ikan uh, yang di sini yang pernah disampaikan adalah jenis ikan koi rekan untuk di dalam kolam. Untuk sekedar info, sesuai yang pernah kami tayangkan buat rekan semuanya, bagian dalam rumput sudah tumbuh subur, rekan ya. Di bagian rumput lapangan sudah tumbuh subur dan di situ juga sudah diselesaikan garis-garis putih seperti garis samping, garis gawang dan garis tengah lapangan. Nah, itu sudah semuanya bisa selesai rekan ya termasuk titik penalti atau garis sudut nah itu sudah rampung dikerjakan bisa kita simak bersama-sama rekan di sini adalah nama-nama dari almarhum dan almarhumah korban tragedi kanjuruan monumen dan museum ini dibangun untuk mengenang korban tragedi Kanjuruan 1 Oktober 2022 yang lalu. Dari pihak PT sendiri tidak mengubah pintu 13. Pembangunan monumen tragedi Kanjuruan juga dibuat segaris. Dengan museum, pihak PT tidak menyentuh kit tersebut dalam renovasi. Keputusan tersebut diambil atas permintaan dari pihak keluarga korban tragedi Kanjuruan, dan pihak PT pun juga masih mempertahankan originalitasnya, termasuk di bagian tangga. Pihak PT hanya melakukan perkuatan struktur di titik yang sudah disepakati di lokasi yang tampak di dalam gambar ini adalah monumen yang sudah terpasang relief dan nama-nama korban tragedi Kanjuruan. Yah, kira-kira demikian. Yang bisa kami sampaikan, tunggu berita terupdate lagi dari kami. TV Semeru memang buat Anda. Mohon maaf bila ada penyampaian yang kurang berkenan, semata itu hanyalah kekurangan kami. Tidak lupa, salam hormat kami buat keluarga yang ada di rumah, doa terbaik dari kami buat Anda semuanya sukses selalu buat PT Waskita Karya Abipraya dan tetap semangat buat para pekerja dalam naungan dua PT tersebut. Doa terbaik sekali lagi buat para pekerja dan PT. Semoga sehat, selamat dan panjang umur dimurahkan rezekinya. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi.